Totoo ang sabi sa hula. Gigutom si Alberto. Kaon choy. Gago! So what's out mga best, aragale man night ride kami with your friendly neighborhood team Mapuersa. So aragale de noche mga best, bigla kami ang crave ko dalmang inasal IBT edition. Let's go! So agaran niya kami ang ride mga best. By the way, medyo lehos pala el IBT aki ka namon guys. Bale pagtan right pala kita de noche mga best, hindi natin maiwasan makalimutan ang problema. Reminders lang alina otro na maustedes man mukbuk na kasa kay hindi sel sitwasyon. Paminsan-minsan dapat namin kita as alegre datun sarili, simple by eating something that we want and hanging out with friends. Ika nga sa t-shirt ni Minggoy, chill out lang. Pero man daw lang gat kita mga kamapuersa kasi ara panahon makamido yagayot. This time mga best ay tamang walking lang kami, tamanada pala aki hente guys and good environment aki. Balik ko sa kami ase guys ay buska kami el the best manok aki guys, pati akel budget friendly lang kay sakto lang kati amon sen guys. Baka naman mga best dyan ikan kaya man sponsor ali, charot. Chicken curry barbecue takoy. Gale si Minggoy mga best, hindi niya talaga maiwan-iwan ang helmet niya, sa bagay nakaibo, baka naman. And also Chenegale aki Zumba mga best na IBT, sayang kay noy kami inkansa, naka-yellow pa naman si Bernie tapos ka sa Ele Viuda Vieja na Bueno Baila. Gago! Legit mo her? O kahit ano ang babae lang. Gago! Ang yung angel. Apon, the lover boy. Bernie. Sinanggali kami uban bata guys. Underage. Kaya daw lang sige kay boring na nakasa. Dali kita chance. Cameraman lang niyo man. Aki gali mga best ay damang meeting di abaan silang kami para ambagan kay laya kami man bahin-bahin kay saktuan ng kadiamon budget. So guys, man order pa na kami only rice tak 70 lang. Aki na IBT. Che, bosan pa noy. Anda lang ustedes aki guys. Kaya ustedes kami only rice. And chill ride with your friend Jocelyn. Kaya dito crush. Noy, May bambaron. Peke galikal kapit bahay aja. Yay! Legit mga best, sarap pala kitila manok pati al chicken oil, bale well tan edit pala yung ste ara mga best, bigla tayo tan trip. Food trip yata men si Roberto. Akabargale Comel Cuadro mga best ay bigla kami apen sa anda adentro terminal para miya un rato. By the way mga best, first time pala si Waki entra, so let's go. Welta kami na pala kami mga best, ay tamang edit lang taman yung Diamond Block. We're entering the terminal mga best. Yan pansin lang yung mga best, ben limpyo pala aki, tas kondo ya entry ka na CR mga best, ben limpyo tamen, maka shock lang guys kay mapapasa na all na lang ustedes kay di ila CR chenegayot aircon. Gago! So okay lang guys, thank you for watching, see you in my next vlog, bye bye.